August chaka chino cha 2024 kuno kumwe kuli nthumwi zosiyana zomwe zikuponya chisankho chosankha adindo a chipani cha Democratic Progressive DPP. Pano taona ndithu zosiyana zikuchitika kuvina kuli mkati, ena akugona, ena akuponyabe chisankho. Tikumbutsane kuti kuli anthu oposa 66 omwe akufunika kuti asankhidwe pa udindo, ndipo ntchito imeneyo ili mkati. Mu mphindi zochepa ndikufuna tingokupatsani chithunzithunzi cha zomwe chachitika, cha zomwe zakhala zikuchitika kuchokera dzulo pa 18 kufikira lero. Kuponya voti kuli mkati malingana ndi akuluakulu a MEC kuti 50%, 60% ndi imene yaponya kale chisankho, ndipo tikhale tikumva kuti kodi zili motani. Komanso pa nkhani yokhudzana ndithu anthu amene akuponya chisankho analinso nkhani inanso, zonsezo tikhale tikutambasula panopa mu mphindi zochepa. Ndimafuna ndinenenso kuti kunali ngati kusamvana posachedwa apa, panali kusamvana makamaka kumbali yoti kodi anthu akuponya bwanji chisankho, ena samayenera kuti aponye nawo chisankho. Ndiye tikhalenso tikuunguzaso kuti kodi zathera bwanji. Apa achikulira amene mukuwaonapo wavala chipewa chakuda, amenewo ndi amene amangotifotokozera posulapo mpano kuti kodi ndi anthu angati amene aponyako chisankho. Ndikulu amene akumatipatsanso ndithu zotsatira amene zikuyendera kuno kuti ndi anthu angati amene aponyako chisankho. Amenewo ndi a Director of Electoral Services a Hastings Botha. A Hastings Botha ndi omwe akumatiuza kuti ayi mwina pano tili pa 50% komanso kuti mwina 60% posachedwa apa. Ndiye tikhale tikunena kuti anthu osiyanasiyana ali kuno. Mwina muli bwanji wawo? Eti mwina mwaponya kale chisankho? Ndaponya. Eti ndacho na mitembo. Ndinu nthumwi ndithu? Ndine nthumwi. Ndingane kuti gavana wakumene kuwa chiwiri kwa gavana apa na Mtembo, district ya na Mtembo. Gavana kumene? Gavana wa namba 2. Dzina lijamati ndani? Black Musa. Black Musa? Ndiye pano akuuzani kuti mwina zotsatira ziyamba liti fo yoti anthu akuponya abetu? Zotsatira ndiye sanatuza nthawi tiyembekeza akamaliza kuponya ndimanga tu zotsatira zake ndithu wana wanga. Yetu wambiri ndatokoza. Nthumwi zomwe zili kuno zimenezo kungofotokozapo aponya voti mpaka nthawi, komabe kuponya chisankho chimenechi kuli mkati. Ndiye mwina ndiyime kaye pano ningocheza ndi mzanga Christopher Sanda amene amatifotokozera kuti panali ndandanda. Christopher, mawa wabwino. Zanga kuti tikuchezera titero kuti mawa wabwino. Amene nene kuti mwasula bwanji? Nanga tagona ngati sitinagone, takhala tili pano kuyambira dzulo mamawa kufikira pano. Yese tinganene kuti tinagona kapena kuti tinatani, maso athu ali cheru kuti tione kuti kodi chisankho chimenechi kapena convention imeneyi itha motani. Chabwino, wakhala uli mtolankhani wathu kuchoka mmawa 8 o'clock, 7, 8, 9 mpaka na panopa tamangira 2 koloko. Kandipatse chithunzithunzi kodi zinthu zakhala zikuyenda bwanji mungomba mkota. Komanso ndinaona unalemba pa tsamba lathu la Zodiac Online kuti umacheza ndi Hastings Botha amene ali Director of Electoral Services MEC. Kodi akuti bwanji? Ndizoonadi kuti tinalankhulana ndi a Hastings Botha amene ndi mkulu amene akutsogolera kunoko chisankho chimenechi chosankha atsogoleri atsopano a chipani cha DPP. Ndipo iwo anatiuza nthawi imeneyoyo kuti anthu 50 pa 100 aliwonse analataponya kale voti. Ndikhupe kuti panopa mwina tikuthamangira mwina 70-80% kuti anthu amalizitse kuti nkhani yoponya voti ikhale kuti yatha, kuti mwina adzikamba nkhani yoti akuyamba kuwerengera chisankho chimenechi kuti aone zotsatira kuti kodi zakhala motani. Koma ndimene unafunsira muja, ndimene unanenera muja kuyambira dzulo mamawa kufikira panopa pachitika zinthu zambiri
mtsogolo wa chipani chimenechi apita Mutharika analankhula kunthumwi kwafotokozera za masomphenya komanso mmene akuganiza kuti chipani chawochi tsogolo muchipanga motani. Anakamba zinthu zambiri ndithu, koma chachikulu ananena kuti chipani chawo chili ndi chiyembekezo kapena chili ndi chikhulupiriro kuti chidzapambana pa chisankho chimene chikubwera chaka chammawa. Komanso analimbikitsa anthu kuti asankhe adindo omwe ali okhulupirika, amene ali asali mthira kuwiri, amene ali olimbira kugwira ntchito kuti chipanichi chichite bwino pa chisankho chimene chikubwera chaka chammawa. Panalinso Dr. George Chaponda omwe ndi wa pampando wa chisankho chimenechi alankhulapo zokhudzana ndi anthu amene amafuna kuvota kawiri makamaka pampando wachiwiri kwa president. Yes, ndizona kuti panali ngati kachipwirikiti pang'ono pa nkhani imeneyo, chifukwa choti nkhani imeneyo inakula kwambiri pakati pa anthu amene akupikisana. Nyimbo tukupazi zinayimitsidwa inde. Nkhani imene inakula kwambiri pakati pa Paul Gadama ndi Alfred Gangata amene akupikisana pa mpando wachiwiri wa president pa chigawo chapakati. Panali mphekesera kapena panali ma allegations kuti anthu ena akufuna kuti adzivota kawiri, ndipo malingana ndi Achaponda anatifotokozera kuti anthu amenewa anawagwira. Atiuza kuti ndi anthu ochuluka bwanji? Sananene, anangonena kuti panali anthu ena amene amafuna kuti avote kawiri, koma anthu wa security anawagwira, ndipo atawagwira zinapezeka kuti makamaka Gangata ndi amene anavota kwambiri, chifukwa amaganizira kuti anthu amenewa akutumidwa mwina ndi anthu anzawo. Atitero kuti akutumidwa ndi anzawo. Chabwino ndiye mwina tikudziwa kuti zimenezi mu mphindi zochepa chabe poti tikupereka ka update zikhudza bwanji chisankho chimenechi. Pakadali pano nkhani za chisankho zili nkati, koma ndingonena kuti nkhani ya security kunoko ikuoneka kuti yakwera kwambiri, ili patsogolo. Security ndiokhwima. Panapezekanso nyamata wina kuti anaba foni kunjaku, anthu anamugwira ndikumulanda foniyo, komanso anamugwiragwirapo ndi apo. Keno nkhani ya kuvota anthu akadapitirirabe panopa mwina ndikhoza kunena kuti 70 to 80% ya madelegates kapena nthumwi za msonkhano umenewo aponya voti yawo, ndipo tingodikirira kuti kodi akuluakulu ameki atilankhula nthawi yanji. Zomwambe Christopher. Zomwe kwambiri. Amene ndi Christopher Sande ndi mtolankhani wathu, takhala naye limodzi kuchokera mmawa kufikira mbanda kucha uno, ndekuti tamenyatu 24 hours kuno. Nde pomwe akugona chonchi madelegate enawa kunali nyamata wina amene amabwera kukangati naye akugona ndikumapisa m'matumba. Nde ameneyo achitetezo amugwira ndithu, atamugwira zimene titakutsimikiza kuti ayi zikuchitika zonsezo kuno kukomesa ho muzinda wa Blantyre. Pano timafuna tingokuwuzani kuti ayi ena amaganiziridwa kuti akufuna ndithu avote kawiri agwidwa. A George Chaponda sanatiuza kuti zikhudza bwanji, komanso wina amapisa m'matumba anthu kuno nayenso angwira ndikugwiragwiranso nthupi. Pano tipumirepo kenaka tibwerenso ndithu kukamacha tambala oyamba akamalira, tikhalenso tikubwera pano kuti tikuwuzeni kuti zili motani. Koma chimene ndingatsimikize ndi choti ayi ndithu chimene ndingatsimikize ndi choti chimene ndingatsimikize pano ndichonena kuti zijanane na George Chaponda masana kuti ayi pofika 10 koloko kuti khala tamaliza kuvota sizinachitike, ndipo kuvota kuli mkati, anthu akuvina. Kaya amenewa aponyakale voti ndikaona dzala zawozo zikuoneka bibi ndekuti amenewa aponyakale chisankhocho kwatsala ndikungodikira kuwerengera kuonkhetsera zimene zaponyedwa kale ndikuyamba kudziwa ndithu kuti zayenda bwanji. Mukaona mkatikatimo ndikuona ndithu atsogoleri osiyanasiyana anamalo amenewo akuoneka ngati adutsa opanda opikisana naye. Ndikuona Chipungu, ndikuona
sambiri akuvina aliyense ali pamenepa akuluakulu ambiri ali kuno ndangwaona George Chaponda nawonso atuluka chaposachedwapo mpampa nawonso ali kuno kuti chisangalalo kuti kuponya voti komanso chiyembekezo pakati pa anthu amene akufuna kusankha adindo amenewa. Ine nditsazika pano kuti ndibweranso pano mundilole kuti nditsazike ife tisangalale nawo mwina kapena tidikire kuti zikhala yanji zoponya chisankho komanso kuti tidziwe nthawi zanji za omwe akuchita bwino kapena apambana. Ndine Alex Banda, ndibwerenso nthawi ina.